Ad tettɣennim, ad tceṭṭḥem, ad tuzzum ikerkuren-nwen, neɣ ikerkuren-nkent, dɣa anda akka thuzzemt akk ikerkuren-nkent? Je ne sais pas. Ur ẓriɣ ara acu tesɛam deg iqerquren-nwent. Ẓriɣ aqerru ulac, aqerru meqqar ulac. I uqerqur, d acu tesɛam deg uqerqur-nwen? D iẓẓan, neɣ amek? Ḥaca iẓẓan i yellan. Ula d aqerqur mu tessardeḍ ara ad yettraḥ. Ruḥ ad tessirdem, ruḥ, ruḥ ad tessirdem. Ruḥ ad tessirdem, ad tesfeḍem iẓẓan. Mais ça, je n'ai rien compris, nekkini, hein. U yerna ta deffir ta i d-teddu. Inɛel ḥečču n yemma-s, inɛel ḥečču n yemma-s. Inɛel ḥečču n yemma-tkent. A tigi d-iffɣen akk ar uqerqur. Mais wellah ar teqqimem akk ɣef bbuc-nsen. Ay aɛeṭṭayen, ad twalim. Vous allez voir encore ayen i d-iteddun. Il est pire que ça. Il est pire n wayen i tesɛeddam. Yerna cfut ɣef wawal n Dda Mḥemmed. Ar tura imi ken-ufan d akraren, imi ken-ufan d iqelwuca, imi ken-ufan d izgaren, d iɣyal, ad ken-nehṛen akken i sen-yeɛǧeb. Wellah ar nkeččem ad tteqqun tilawin-nwen deg yexxamen. Yerna ma tzemreḍ ad d-tneṭqeḍ, ay yiwen uṭḥan dayen. Tekksem iserwula. Ad d-tneṭqeḍ ad yali fell-ak. Ad k-yernu ula i kečč. Nekkini, de toute façon, qrib drewceɣ, ẓriɣ. Vraiment, ur fhimeɣ ara akk nekkini. Ur tewwim-d les chanteurs arabes. Bon, des chanteurs arabes la ttɣennin i tlemmast n Ǧerǧer. Lḥaṣun, gummaɣ ad tt-fehmeɣ. Gummaɣ akk ad tt-fehmeɣ, akk ma twaliḍ. Ma waqila akka d lferḥ i ferḥen. Dɣa tamnaḍt-agi anda akka yekker uderwil-agi, iḍelli kan tettu ma tettɛeggiḍ ma hriḥu. Ulac ddwa. Ulac l'oxygène.